grondgebied in een appartementje of in een huis voor een Hanslever. En toch is het absoluut niet onmogelijk, want in de andere is mijn gelijke in zijn anders zijn. En het is daarom dat ik in die andere opga, dat ik in die andere wil intreden, omdat ik voor een stuk intreed in mijn gelijke. En toch in het anders zijn wat mij ontbreekt. En vandaar dat dit mysterie van het leven, het mysterie van de menselijke ziel, naar lichaam en naar geest, een mysterie kan zijn dat een gans leven boeit. En vandaar dat je voor elkaar kunt geboeid blijven een gans leven lang. Als je u bewust bent en telkens in herinnering hebt deze mooie, prachtige herfstdag, waarbij dat de ganse kosmos zich verheugt en waarbij dat de ganse familie hier aanwezig is in deze parochie en waarbij dat je voortdurend moet herinneren aan de inspanning die je gedaan hebt om vandaag hier op zijn best te zijn. En vandaag, vanaf nu, proberen we die inspanning te doen alle dagen van ons leven. We weten allemaal dat het niet altijd mooi weer is, zeker niet in België. En dat er heel wat wolken overheen komen, maar wolken, daar gaan we ons niet op investeren, daar gaan we ons niet laten doordoen, want wij weten dat boven de wolken, hoe erg de wolken ook zijn, is het altijd een probleem. Dus naast alle moeilijkheden, hindernissen, kleine ruzies enzovoort die je zult hebben, weet dat de grondslag van jullie leven deze dag is. Niet enkel het vertrouwen geven aan elkaar, niet enkel het wisselen van de ringen die het symbool is van de eeuwige liefde, maar ook de kroning van bovenuit. Vandaag zijt je gezegend met de zegen van de alheilige drie-eenheid van de Vader en van de Zoon en van de Heilige Geest. Je zijt opgenomen in die liefdesband van de drie-eenheid. En vergeet dat niet, zorg dat er bij u thuis ergens een boekje is, zoals men noemt in het Russisch, Krasny Ugol, het mooie boekje, waar dat er een icoon hangt, en als het minder goed gaat, gaat voor die icoon staan, samen en bid tot de alheilige eenheid, om die genade van vandaag te hernieuwen over jullie huwelijk. Zo, ik wens u een zeer goede reis in het huwelijk. En als er iets is, de kerk is zich altijd om jullie te helpen en bij te staan. Schenk, o Heer, aan uw dienaar Dolcet Jaskov en uw dienares Godstanja welvarend en vredig leven, gezondheid, heil en voorspoed, en schenk hen nog vele jaren. Gaan bidden en zij vernemen door een goddelijk visioen dat Anna wel in verwachting zal zijn en zij ontmoeten elkaar voor de poort van Jeruzalem. En wat is er belangrijk en waarom geven we dat bij het huwelijk? Zij hebben één mantel aan uit één stuk en dat is de mantel van de liefde en een mantel van de liefde kan niet scheiden. Een mantel van de liefde kan enkel omarmen en in de armen opnemen en omhelzen. Zoals ik doe met een kind, met een geliefde persoon. De mantel van de liefde is verenigend. Vandaar dat we u dat meegeven en we hopen dat dat een mooie plaats krijgt in jullie huis. Professor. Nu kunt u eventueel omdraaien voor de paparazzi en de fotograaf. Ja, maar dat is maar al
Ако поискаш ти да лазя в краката ти, да знаеш любов, готов съм, готов съм. С кръвта от вените да пиша обичам те, за тебе любов, готов съм. Живея само за тебе, ах, умирам само за тебе. Няма сила, която това да промени. Живея само за тебе, умирам само за тебе. Твой ангел-пазител ще бъда винаги. Живея само за тебе, умирам само за тебе. Няма сила, която това да промени. Живея само за тебе, умирам само за тебе. Твой ангел-пазител ще бъда винаги. Ако поискаш ти, ще ида и там дори, където дявола не сме. До последния си час, бял ден да не видя аз, но слънцето да те грее. Живея само за тебе, ах, умирам само за тебе. Няма сила, която това да промени. Живея само за тебе, умирам само за тебе. Твой ангел-пазител ще бъда винаги. Живея само за тебе, умирам само за тебе. Няма сила, която това да промени. Живея само за тебе, умирам само за тебе. Твой ангел-пазител ще бъда винаги. За тебе няма сила, която това да промени. Живея само за тебе, умирам само за тебе. Твой ангел-пазител ще бъда винаги.
Уважаеми младеженци, заповядайте, минете по пътеката на вашата бяла обич. Първата лента е бялата. Нека вашите взаимоотношения един към друг да бъдат чисти и открити като цвета на тази хубава бяла панделка. Сега, миги младоженци, преминете под червената лента. Нека любовта ви да е вечна и свята, така както е вечно червен цветът на вашата кръв. Може вече да преминете и под синята лента, която е символ на чистото синьо небе. Нека небето над вас да бъде вечно синьо и безоблачно. Радвайте се на успехи и на щастие в живота. Сега ще помоля и кумовете да дойдат тук на нас. Точно така. Кумите са до тук от тази страна, а кума от другата. Стани ми, стани, момина мале, да си посрещнеш весела радост, да си поемеш сребърна чаша, че си отхранила хубаво чедо. И аз стани, майко Монкова, да видиш какво добро иде. Добро иде, още по-добро води. Сокол иде, яребица води. Син иде, снашица довежда. Уважаеми гости, скъпи приятели, добре дошли на сватбеното тържество на Таня и Желю. Кумуват Соня и Емо. Аплодисменти, ако обичате, за тези прекрасни двойки. Сега следва да направим един прекрасен ритуал, при който свекървата ще захрани младото семейство с хляб, сол и мед, за да бъдат неразделни като солта и хляба, животът ви да бъде сладък като меда, а домът ви нека да бъде пълен с много деца и с много верни и добри приятели. Заповядайте тук при нас. И двечките, елате, двечките да ви е по-лесно. Точно така. Майката на младоженеца ще захрани младото семейство с хляб, сол и мед. Една питка, която специално е месела за случая. И от ето.